sharp sharp tosetingate ndiko msipi ndukula dziko lathu ndiko msipi tukule mabanja athu ndiko msipi amalawi kulikonse ko msipi nthawi yakwana ndiko msipi zose kuti ziteke. Bungwe la Comsip Cooperative Union Limited limagwira ntchito ndi magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama momwe muli anthu omwe amalandira ndalama za mtukula pa khomo komanso mbwezera chilengedwe pansi pa project ya boma la Malawi ya SSRLP Tidzidalire. Magulu watsopano alipo 16,142 maboma onse a mdziko lino ndipo akuchita zinthu zosiyanasiyana pofuna kuchulukitsa ndalama zomwe amapeza kudzera m'mabanki nkhonde komanso kuchita mabizinesi osiyanasiyana ndi ukadaulo omwe bungwe la Comsip linawapatsa. Popitiriza kulondoloza ntchito zomwe bungwe la Comsip likugwira yothandiza magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama omwe ali pansi pa bungweli kuchita ulimi wopindulira komanso kukhala ndi chakudya chokwanira cha thanzi ya LESIP. Lero tili kudowa dera la mfumu yakulu Dzowole B ku cooperative yochedwa Kathumba. Kuno mamembala 57 ochokera ku magulu kapena kuti maklasta a Comsip atatu omwe ndi Khwema, Matowe ndi Nkoma anapeza nawo mwayi wafetereza komanso zipangizo zina za ulimi kudzera mu ntchito za LESIP. Ena mwa anthuwa analandira mbewu yachimanga ndi soya yomwe analima ndipo padakali pano akukolola. Ili ndi gawo limodzi la ntchito yothandiza anthu kukhala odzidalira ya SSRLP Tidzidalire yomwe ikuonetsetsa kuti mamembala a magulu a Comsip akutukuka ndipo kuti achoke mu mphawi wadzaoneni. A Gremson Kachikonga, mlangizi wa kumudzi wa cooperative, akuti gululi linalandira ndalama zogulira zipangizo za ulimi pansi pa ntchito ya LESIP ndipo mamembala a gululi atakolola ndi kugulitsa mbewuzi ku Comsip anapeza ndalama zokwana 7 million kwacha pamodzi zomwe zinawapatsa chilimbikitso choganiza zokhazikitsa cooperative. Iwo akufotokoza momwe akuyendetsera ntchitoyi komanso zomwe mamembala akuchita kupatula ntchito zomwe akugwira ngati gulu. Timakhala ndi share 500 ndiye tidasuntha kufika pa 1000 ndiye tidasuntha kufika pa 1000 pamene tsopano tidamba opanga za LESIP ndi akomsipi 2022-23 tinagulitsa mbewu zathu tinagulitsa 7 million marumba amene odati kugula ndipo 7 million ndalama ija tinaonerako zina malo tilibe titani tichite business apagulu timapeta nkhumba timalima kudimba madimba amenewa timalima ko tomato kachewere mpiru cholinga chathu ukuona kuti ife tifuna tisinthe mmachitidwe athu makomo mwathu dera lathu zisinthe ndipo zutheka ndipo musipi. Ndipo wapampando wa cluster ya Nkhwema yomwe ili pansi pa cooperative ya Kathumba a Kilines Kamtondo akuthirira ndemanga pamomwe ntchito ya LESIP yapindulira mamembala a gululi. Ineyo nilini wana oratha kalekale koma ulimbe sukulu ndipo ndalama zimenezo ndagulitsa soya nga marumba 7 ndipo nilini khosa nilini mfuko nilini kumba ndikugulitseko zimenezo kuti mwana wanga sasoye uniform kapena akatenga moyo otengeka kusukulu kanga chepe amene makapesa kumene koko nimathandizikira mwanayo koma sinilolo uja mpamba ndalama zinazo nimatasa kugula soka chiweto kena ngati ndakitsapo kena nimagula soka kang'ono chifukwa ntati nije kapitolo ndikuti zanga zayimira pomwepo. Nanga mamembala ena a gululi apindula bwanji ndi ntchito za LESIP komanso ndondomeko yosunga ndi kuchulukitsa ndalama? Ineyo sakuna mizedi pakhopano kuchokera kwa musipi basintha chifukwa chani nikukolola mowirikiza komanso andi nyumba ngayi muiona muililimo komukabwere ulendo wina iyi ni khoma phindu limene dapeza memo chifukwa malata ndagulako. Masomphenya ndota masomphenya anga ni akuti mmene ndali likumbuyo ni pano pani kumene nulowerako ine nimafuna nyumba ngayi idzasinthe komanso nilini mwana wakusukula ali form 4 form 3 sinufuna adzasinthe adzasiye sukulu chifukwa choti nasauka ayi chifukwa nimavomera business nilupanga koma pano pakhomo china chake sinimakhanurani niluikira.
nanga masomphenya a cooperative ndotani? masomphenya yathu malo amene tidagula tifuna timange warehouse iyo suti tifuna tizingokhala nayo kudziwa kuti kumabwera njala masiku ena kumabwera njala miyezi ina mapulani athu ndiwoti chinyumba chimenecho tikamanga tikalembera mulonda pamenepo ndikuti membala aliyese tidzamfunsa marumba atatu January, February, March marumba atatu lika kumeneko cholinga nchoti nthawi ikafika aliyese nthawi ikakwana zikatenga thumba lakelo azikadya nyumba kwake. Kudowa kumweku ku cluster ya Kapanje mamembala a COMSIP okwana 43 anapeza mwayi wa zipangizo za ulimi pansi pa ntchito ya LESIP ndipo wapa mpando wa cluster a Margaret Mwale akuti ntchitoyi yathandiza kusintha miyoyo ya manja ambiri mu gulu lawo omwe aphunzira kupanga fetereza wa mbeya yemwe akuthandiza mamembalawa kukolola zochuluka. Ineyo zako musipi phindule nelene lone kuti ine mene momona pesa mulemelero chifaniro kuti pako vanga sunuvurika zimene sautsa kale koma pano patsana sunusautsidwa kutsana nsandalama ni vana vanga ine simakolola bwino kale koma pano pa mwanangu panga fereza wa mbeya pano kukolola bwino zedi. Fereza wa mbeya ni makathira ku masamba ya mpilo nikabyala mpilo umene chawo ndiye nikabyala basi mukatha kufereleza kumpilo umene uja ndipo masamba yake amakhala ali yathazi ndipo nikatelo masamba amene aja ni makadula nimapitise ku secondary chawale secondary ndeti makayesa pakilo majira 350 ndiye ukatha mwezi matheko makarenga ndalama 50,000 mwana ali form 3 kumene kwako uyembera form 1 kufika form 3 imene ali nayo iyi nimamuperekera ndama ndije ndiwe zimene zonse. Alowe nawo makula komsi ndiwo mwe apindule pano tikutengerani ku Phalombe komwe kuli magulu a COMSIP omwe ali kudera la mfumu yakulu Kaduya komanso Nkhulambe ndipo analandira zipangizo za ulimi ndi mbewu ya nandolo komanso nyemba zomwe akuti zachita bwino ngakhale kunali ng'amba. Achalite Chitseko omwe ndi membala wa gulu la Migowi ndipo amakhala m'mudzi mwa Ganeti kwa mfumu yakulu Kaduya mbomali akufotokoza zambiri za ulimi wa nandolo omwe achita chaka chino. Ulimi wathu wa chaka chino tawusiyanisa chifukwa choti timangolima popanda phungu ina uliwonse komanso ngakhale maphunziro ena aliwonse mukakhale mazalidwe athu timangozala amene tingazalire matachokera kuti titalandira maphunziro okhuzana ndi imene tingazalire mbewu zathu komanso imene tingasamalire ndi mbewu zathu. Ulimi umaoneka kuti talima mwadongosolo kusiyana ndi imene timalimira chifukwa choti mankhwala tinali nawo imene timazala tinatenga mankhwala ndikuthira mbewu zathu zija ndikukazala chonga choti mbozi zimene zimakhala pansi zisaononge mbewu zathu. Anapezeka nandolo anamera bwinobwino popanda chifuta china chilichonse komanso atamera tinaona kuti mwayamba tikuzolowa tizilombo tinakwanisa kupoperaso mankhwala kuti mbozi zisatane zisaononge. Choncho ndikunena apa nandolo athu ndioneka bwino imene mukumaoneramo chifukwa cha zimene tagwiritsa ntchito mbali ya mankhwalayo. Mukamuona mukuyembekezera kuti mukhoza kupezapo matumba angati? Mene akuonekera ndoti matumbalo 5 atha kukwana chifukwa choti nkhani ya mvula koma kataka kuti mvula ikugwa mokwanira bwinobwino alo matumba tena akanatha kukwana. Tikagulisa mapulani athu ndoti ndalama imene tingapeze tipitirize kusungisa ku magulu athu komanso titegula chakudya pakhomo chonga choti mabizinesi athu asayime tizipitirizabe. Alex Maguba ndi mlangizi wa kumudzi wa ku Migowi cluster ndipo iwo akufotokoza momwe gululi lachitira ndi thandizo lochokera ku LESIP. Timalinga amene ife tili kudera kwathu kuno tinasankha ulimi wa nandolo ndi umene umayenera kunoko ku Migowi. Asana tipasi ndalama iyi kuna zabwera kaye maphunziro anatiphunzisa titaphunzira nazo tipange chikole cha 201,000 ndipo tinakwanisa ndipo anatilonjeza kuti yatwika 30% yako musipi 70% zinathekadi. Ndalama ija inazabwera 601,000 itabwera ndalama ija tinazagawana nandolo anazatitumizira ko musipi omwewo ndipo tinakatenga 135 kgs ndipo tinagawana kwa mamemba wina aliyense 12.5 tinazagula poso ma spray awiri ma gloves mask ndi mankhwala opopera munda mwathu ncholinga choti mukagwira chiwawu
tizombotiya tithe kuchoka ndi mankhwala tizipopera. Ndipo mlangizi wa bungwe la COMSIP mboma la Phalombe Sophie Ngonga akufotokoza momwe ntchito ya LESIP yayendera mbomali. Phalombe kunoko nkhani ya LESIP yayenda bwino potengera mwina ndi mbuyo nthawi yomwe mwina mamembala athu amakhala kuti akungolimapo mwachilimelime, koma panopa tikuona kuti achita bwino kumbali yoti amatha kulandira uphungu ndi upangiri kuchokera kwa anzathu akuboma amene ali maedo amene wawanda amene atipangisa kuti panopa tikhale ndi chithunzithunzi kuti mbewu zathu zichita bwino potengera kuti amakhala kupanga masupervision osiyanasiyana amene amazatipasa malipoti osonyeza kuti mbali yawo zinthu sizikuchita bwino kapena zikuchita bwino. Anthu amene wawa ndoti anapindula nawo kumbali ya graduation. Ndatapindula nawo kumbali ya graduation kutengera ni mabusiness amene amachita. Anapeza kuti ngati COMSIP yomwe kubweranso ndi LESIP imene imafunanso kuwathandizira kumbali yoti mwina kupanga graduation koma kuti mwina makhala kuti mamembala akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndi pamene dongoso ya LESIP inazabwera kuti mwina ikhale ngati yathandizirenso manja amene wawa kumbali ya kufuna kutukula pa banja pawo. Ulendowu ndi wakulunzu ku Blantyre komwe tikukafika ku munda wa Nandolo wa Sinosi Masinga amudzi mwa Biyani kwa mfumu yakulu Kapeni mbomali. Iwowa akuti mvula ikanagwa moyenera akanakolola zochuluka kwambiri potengera ndi mbewu yapamwamba yomwe anadzala komanso luso la kasamalidwe ka mbewu yomwe anapeza kuchokera kwa alangizi a bungwe la COMSIP. Tinapasidwa ali Nandolo mbewu imene ananena kuti tizale koma Nandolo azalidwe payekha. Ndiye ntaona uwu ndi munda wanga naona kuti munda kuti ndizale ndendu umenewo ndiye ndinazaladi nenda amene mukumuonayo mbewu yokwana 5 kg imene ndinadzala komano kuti pa 5 kg sikuti munda wake ndinazala okhawo inaso inapita munda wina ndiyeno munda umenewo uli mbali inaso komano nditasinkhasinkha ndikuona kuti munda umene wachita bwino kusiyana kundu umenewo ndendu ndiyeno anatipasana ndo tinazala sitinadyepo naona kuti mbewu samadya koma tizazale kwakhala kudya ano tidye uyuyu fa Nandolo uyu kunena zona ikanakhoti mvula inaenda mmene imakhalira kwathu kuno zaka zonse suti mukanampeza ali chonchi mukanampeza Nandolo kungana kwambiri fa nthaka ya kwathu kuno timayidziwa bwino mwina mitengo yonse munakapeza ili pansi komano chifukwa chokuti nyengo sinaende bwino ng'amba even mutha kuona mundamo sinakolole chaka chino. Mneneri wa bungwe la COMSIP Cooperative Union Ames Kayuni wati ntchito ya LESIP ndi gawo la ntchito yothandizira opindula ku SSRLP tidzidalire kutuluka mu umphawi wawo pansi pa Livelihood Support Program yomwe cholinga chake nkufuna kuthandiza mamembala m'magulu osunga ndi kuchulukitsa ndalama omwe aonetsa chidwi pa ntchito za ulimi kuti akhale ndi chakudya chokwanira pa khomo pawo komanso akhale odzidalira pa chuma. Gawo limeneli la LESIP mu project yathu ya SSRLP ya lagwira ntchito ndithu anthu athu amagulu athu osunga ndi kuchulukitsa ndalama ali mambewu zimene tinapatsa mmene timayembekezera mosafuna kubisa kuti chaka chino kunali ngozi yogwa mwadzidzidzi yokhudza kuti mvula sinagwe bwino madera ambiri koma chifukwa cha mbewu zimene tinapatsa zimene zili zopirira kung'amba zambiri mwa izo ali mamene wambiri achitabe bwino. Ife pogwira ntchito project imeneyi timayika patsogolo kuzindikira kuti ndi project ya boma timagwira ndi madepartment osiyanasiyana aboma malingana ndi zimene tikuchita pa nthawi imeneyo. Ndi mu LESIP chifukwa zokhudzana mbewu ndi ulimi timagwira ntchito ndi alangizi osiyanasiyana za ulimi madera osiyanasiyana mmene mbewu zimene zikulimidwa ndipo mgwirizano umene wathandiza kwambiri kuti LESIP ikhale yopita patsogolo chifukwa amakhala akuwalangiza alimi amene akulima mbewu zimenezi kupita m'magulu mwawo kwayendera m'minda mwawo kwauza zoyenera kuchita. Chiwerengero cha magulu a COMSIP omwe aonetsa chidwi kuchita nawo ntchito za ulimi za LESIP chikunka chikuchulukira chaka ndi chaka maboma 14 omwe ntchitoyi ikuchitika omwe ndi Chitipa, Karonga, Rumpi, Nkata Bay, Kasungu, Nkhotakota, Nchisi, Dowa, Lilongwe, Dedza, Balaka, Blantyre, Chiradzulu ndi Phalombe.
ngati mukufuna kudziwa zambiri za ntchitoyi funsani alangizi a COMSIP dera lanu kapena alangizi azachitukuko aboma. COMSIP Sharp